Maʻu pē fakamaau, kamata. Ko e kamata foki eni ʻa e round robin ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki, ʻi he vahaʻa ia ʻo e Marist pea mo e Hāte ʻo Spartan. Haʻu atu e Marist ki he Kau lelevai, ʻoku ʻi ai pē kiʻi vesi ena ʻoku hili atu pē ke ngāueʻaki kau lelevai. Kole atu Haʻateiho. Haʻateiho, haʻu kau talifaki ki he feituʻu ko eni kātaki. Haʻu kau talifaki, ko e sea pē eni ʻoku teuteu atu. Kole atu kau talifaki ko eni he mui teni pē tau takitaha pē ai, ʻoku ʻi ai pē ʻū sea teuteu atu ki ai. Kātaki mai Kasi mo hoʻo kau talifaki. Mālō. Teuteu mai ʻa Kasi, pea pehē foki Tavatuʻutolu, mo hoko atu moua ka hili e ʻuluaki vaʻinga ko eni ʻo e round robin ngaahi kalasi ʻuluaki. Ko e tipilisi eni ʻoku vaʻinga ko eni lolotonga lele. Ko e Malisi ko e hau lolotonga ia ko e number 7. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Taniela Samita, ko e kapiteni ia, Petelo Tongia, Anthony Amato, Patelisi ʻOneʻone, ʻAlefosio Vahe, Vaioleti Kolo, Patelesio Sili, ʻAlatini Vaihū, Lomani Fili, Levi Fakatava, pea mo Lani Sika. Ko e pule ko Lutoviko ʻOlie, Father Lutoviko ʻOlie, ko e faiako Mateo Malupō, trainer Falepasi Maʻu. Timi ko ia ʻa Haʻato ʻi Hoʻo Sipate, Sailame Tukuaku, Vilisoni Kakai Lakepa, ko Manu Halasima, Lengi Taufateau, Litani Pakalani, Taniela Vaioleti, Taniela Leʻota, Ray Halaifonua, ko Hateni Tohi, Bruce Mamanu, ʻAmini Tangimana, ko e pule timi ko Sione ʻAkono, faiako Kasipine, pea ko e trainer ko Mark Palu. ʻA ia ko e ongo timi ʻa e fai ʻa e kamata he taimi ni, kamata ia ʻetau round robin kalasi ʻuluaki. Teuteu mai ʻa Fasi Māfanga mo Tonga Tutolu. Mālōlō e laine ʻa e Taukei Fakamaau. Ko e flag ena mei kō, Mamau. Vakai atu e tama ko ena ko Mālōlō ia e ʻuluaki keimi, round robin ʻa e kalasi ʻuluaki. Kole pē ke tosi ʻetau keimi pea mo e fakamaau, vaʻinga ko e vahaʻa ʻo Fasi Māfanga, Tonga Tutolu. Taimi tatau, ʻe ʻi ai pē ki Havele ʻo Sopu, pea ʻi Sila Pulua, Lavengamālie, ngaahi vaʻinga ʻuluaki, ʻi he takai ko ia ʻa e kalasi ʻuluaki, ʻe teuteu mai. Ke maʻu ʻa Master List, pea mo e lisi ko ia ʻo e timi, ke ʻomi ia ki heni. Fasi Māfanga, Tonga Tutolu. Fasi Māfanga, ke lava mātā ke tosi ʻetau keimi. Peleki ena ʻo Folau. Toe mai ʻa Fasi Mafanga mo e tava 33 hoko ai. Mo ai e vaʻinga hoko. Pehē foki ki Havelu mo Sopu. Pea vaʻinga leva ʻa Sila Pelua mo Lavengamālie. ʻUluaki takai ia ʻo ʻetau round robin ko ia kalasi ʻuluaki. Mahuʻinga ʻaupito e fatongia e taimi, ʻi ai ʻene kiʻi ngaʻunu mai ki muʻa. Malava pē ke tau fakahaofi ha miniti ʻe 2, miniti ʻe 3, mei he keimi angamaheni ko ena mo e taimi kuo tohi atu e floor. ʻOsi kole atu pē fakataha, kole atu moutolu, koeʻuhi ʻosi taimi ke tau ʻi heni, koeʻuhi ke teuteu ki heʻetau vaʻinga. Ke fakamālō atu pē poupou, pea mo e lava mai e ngaahi timi, ki hono teuteu lelei nautolu ki he feʻauhi e taʻu ni. Fasi Mafanga, tava 33 Hofoa, taimi ke ofi mai ke tau kamata. ʻetau timi hoko, ke teuteu ke tau hoko ki loto. Taimi ke ofi mai pē heni. Ko e lava kakato ia e vaʻinga ʻuluaki, round robin. In an evil world. That's right. You're my type of goody two-shoe girl. Give me some of it. Maybe I'm a madman in a woman's world. Come on over, give me what I deserve. Give it to me, baby. Are you ready for love? Come on, get it. Tau hoko atu. Loto mo e timi hoko, kole atu Pasi Māfanga. Pasi Māfanga. Maʻu pē kamata. ʻOsi, ʻo ne taimi fakamaau. Ko e timi ko ē Tapatūtolu Hofoa, Solomone Pauvale, Kaho Tupou, Katelimoni Tupulotu, Samiu Muna, Paula Folau, Toni Taiala, Tevita Tongotongo, Chris Taufa, Siaosi Manu, Sione Afuemui, Mataiasi Moa, ko Uia Filikitonga, ko e pule timi ko Siaosi Kaho Tupou, ko e faiako ko Sione Polo, trainer leva ʻa Manu Vunipola. Timi ʻa Fasi Māfanga, Bruce Folau, Pinepolo Maʻafu, Harrison Mataele, ko Fakakolo Limon, ʻAisake Falatau, ko Teniko Tonga, Pasiano Kamoto, Sikalu Fanua, Hateni Tāfolo, ʻAnitoni Kulitapa, ko Vitale ʻAmato, Brian Totau, ko e faiako pule Tesi Lavakeaho, trainer ko Soa Havea. ʻUluaki vaʻinga foki eni ʻa e Pool B, ʻa ia ko e vaʻinga ʻi he vahaʻa ʻo Fasi Māfanga, Tapatūtolu Hofoa. Ka tingenga, tuku lau pē ho taimi heni. Hanga pē pulu ki loto, fotu ke. Fotu pulu ki loto. ʻIo, ka ko e foʻi pulu naʻe loto. Tuku ai foʻi pulu ko ē loto. Havelu pea pehē ki Sopu ke tosi ʻetau keimi. Mate pē pulu ko eni, mālōlō e keimi ko eni ʻo e Tangalele. Mālōlō ia e keimi hono ua ko ia ʻo e Pool B. ʻUluaki vaʻinga ia e Pool B ki he ʻaho ni, ʻi he kalasi ʻuluaki, vahaʻa Fasi Maʻufanga pea mo Tavatuʻutolu. Mālōlō ʻa e keimi ko ia. Kole atu ki Havelu pea mo Sopu, koeʻuhi ke tosi ʻetau keimi mui ni, fakamanatu atu ʻetau master list, pea pehē foki ki heʻetau team list, ʻe fakahoko mai mo ia. Ke teu ʻetau vaʻinga. Pehē foki ki Silapelua, pea mo Lavengamālie. Kātaki e ngaahi timi ko ia, ʻoku ʻatā ko e ngaahi tēniti ko eni ʻe faʻahi ko eni ʻoku mau ʻi ai. ʻAtā ia ki he ngaahi timi kotoa ke teuteu ke ō ki loto. Kapau ke meʻa mai ki heni ko hoʻo haʻu ʻo mamata he ngaahi keimi, kātaki e ngaahi tēniti ko ia ʻe faʻahi fakahahake, ʻatā ia kia moutolu. Kei kole atu pē ngaahi meʻa lele ko eni he tuʻa tēniti e kau vaʻinga. Faingamālie ange e ʻēlia, ngāueʻaki ʻa e pākingi, foki ki ai hoʻo meʻa lele ʻo tau mei ai. Kole atu ongo security kātaki. ʻOku ofi ongo security heni. Kole atu ki he ʻū meʻa lele ke fakatātā ke nau ʻunu leva ki he pākingi. ʻIkai ke haʻu e ʻū meʻa lele ʻo tau kātoa mai mui ni heni. Fakamanatu pē, fakamanatu atu live stream ʻetau ngaahi vaʻinga ko ia ʻaho ni. Paula Moimoi Lātū, YouTube ko ia. Live stream ke fakahoko atu ʻoku nautolu ko ia mo e ngaahi fāmili mei he tapa pē kolope ʻoku ʻi ai. Tokoni ʻaupito e fika ko ia e falani ʻo e tamasiʻi vaʻinga. ʻOku ʻikai ke tokoni ke fakamatala ki hono ʻave ʻo e ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Kole atu e fika falani, tokoni ʻaupito kau fakafofonga, hiki mai e team list ʻo Koeʻuhi ke tokoni ki hono fakamafola e live stream ko ia ʻa Paula Moimoi Lātū ʻi YouTube. Tokoni ia ke fakahoko ki he tapa kotoa pē kolope. Rose Kula. Fakamanatu atu pē ko e veipā ko eni ki he pale ʻuluaki ko ia kalasi ʻuluaki, he paʻanga ʻe 6,000. Kamata ia ko ia he ʻaho ni, ko e vaʻinga eni hono ua ki ai. ʻAho ʻapongipongi, ngaahi keimi kotoa ia ke tau ʻalu ai ki he fainolo, ʻilo ai e tuʻunga mei he fika ʻuluaki pē ʻo aʻu ki he fika 16. ʻIkai foki ngata ai, fakaafeʻi kimoutolu kotoa pē ngaahi kalapu ki he hulohula ʻi Noti Lupi ʻapongipongi ʻa e kalapu Kolomotuʻa. Tau kātoa pē ki ai. Tō ange mo e pale ki ai ke fakaʻaongaʻi e feituʻu ko ia. ʻO fakaafeʻi kimoutolu ki ai. ʻO mou leva ki he lotu ʻo e Sāpate. Fakaʻofoʻofa mai ʻa Kolomotuʻa pea mo timi ko ia Sopu mo Havelu. Havelu pea mo Sopu. Ke teu mai ka hili eni mo hoko atu. Taimi pē ʻoku fakaʻamu ke tau fakahokohoko pē taimi ko ia. Ke kiʻi ngatolo mai taimi kātaki kau fakafofonga. Ke ngaahi kalapu. Ko e manatu atu ko homou tamaiki ʻoku kiʻi ʻunu mai taimi ki muʻa. Hangē pē ko ʻetau vaʻinga ko ia ʻaneafi. Fakamālō atu hoʻomou tokoni mai he tafaʻaki ko ia. Havelu pea mo Sopu, maʻu mei he master list pea mo e team list. Master list mo e team list, kātaki kau pule, tokanga ange ki he foʻi fatongia ko ia. Kole atu ko e fika Falani ke hiki mai he ʻuluaki toko fitu ko ē vaʻinga, hiki kinautolu he ʻuluaki toko fitu ko ē lisi, hiki mai mo e fika Falani pea toki hokohoko mai ai ʻa e kau talifaki. ʻAlu e taha tava ki tuʻa. ʻO ne lava ia e keimi ko ia. Pea kuo mālohi e timi ko ia Tavatuʻutolu Hofoa ʻi he timi ko ia Fasi Maʻufanga. 19 ki he 0. 19 ki he 0. Hoko mai ʻa Havelu Sopu, taimi ni ki loto malaʻe, ke maʻu e team list ke ō mai. Kātaki kapau naʻe ʻi ai ha kiʻi vesi naʻe ngāueʻaki, ne lava pē ʻo fakafatongia, pea ke mavahe atu, kae ʻatā e tēniti ke tuliki pē ʻo nofo e kau talifaki. Mālō Havelu. ʻOmai e master list pea mo e team list kiate au. ʻAve pulu ki loto mālie e ongo tali pulu. Kātaki e ongo timi ko ena ʻoku warm up mei he faʻahi fakahahake. Ngāue ʻaonga mai ʻaki e faʻahi ko eni fakahihifo. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi timi ai. Kātaki kapau ke toki aʻu mai, mou haʻu kotoa ki he faʻahi ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi tēniti ai. faʻahi ko ena, ko e faʻahi pē ia ki he kakai. Mou meʻa mai ngaahi timi, timi ʻa Lavenga, Ngaleia. Mou haʻu ki he faʻahi ko eni kātaki. ʻI fafo mou mapu he tuli ko ena. Kole atu ki he ngaahi pēniti fakatātā ange ha space ki he ngaahi timi ko eni ʻoku haʻu. Kātaki kau mamata ʻalu kātoa ki he faʻahi fakahahake. Kae ke tau toe nofo ʻi he tautolu e feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai. Kole atu pē mālō, mālō e tokoni mai. Takai mai ki he faʻahi ko eni ʻi ai pē space. Kole atu ki he kau mamata kapau mou toe mai moutolu ʻo nofo ʻi he ngaahi feituʻu. Kole pē ki he kau pule timi. Kole ʻa e kau mamata ke nau ʻalu ki he feituʻu fakahahake kae ʻatā space maʻa e fānau ko eni. Ko e timi ko ē ʻa Sopu Kihani, ko ʻOto Fehoko, kapiteni ia, Kulisi Tavake, Sione Tuʻipulotu, ʻInoke Tufui, Peni Kelo, Moala Matangi, Eva Mafi Junior, Peki Kivalu, Lepa Koloniasi, Tevita Funaki, Salesi Tanginoa, pea mo Peli Malamala. Pule timi Tuane Faleafa, faiako ko Nasi Likiliki, trainer Taliai Taufa. Teuteu mai e timi ko ia Silapelu Ua, Lavengamālie, tosi ʻetau keimi. Silapelu Ua, Lavengamālie, tosi ʻetau keimi, mālōlō e keimi ko eni. Ka te ngenga ke vave mai ki he sea, ke lau e taimi ai. Fakamanatu atu pē ki he ngaahi timi, manatu live stream ʻetau feʻauhi, Paula Moimoi Lātū. Moutolu ko ia ʻoku fakahoko atu ko homou ngaahi fāmili. Tuʻutuʻu pē ʻoku ʻi ai e kolope ʻoku tanga lele atu ʻetau feʻauhi. Mahuʻinga ʻaupito he vaʻinga lelei, fika Falani, ka pehē foki ki he toenga ko ia ʻo e fepōpoaki koeʻuhi ke tokoni ʻi heʻetau ngāue ko ia ʻaho ni. ʻApongipongi ko e ʻaho ia ʻo e ngaahi fainolo, tau teuteu atu ki ai. Kole atu muʻa ki he ngaahi timi, kole ange ki he kau poupou ko ia ʻo e timi ke nau fakaʻaongaʻi e teniti ko ē, kae ʻatā ke space ke siʻi hao atu e ngaahi timi ko eni ʻoku toki aʻu mai. Kole atu ki he kau pule timi. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia hena ko e haʻu mamata pea kole ange ke fakaʻaongaʻi e teniti ko ē. Tuku ange muʻa space ke ʻatā mai e ngaahi timi ko eni ʻoku toe. Teuteu mai e timi ko ia Silapeli Ua pea mo Lavengamālie. Ka hili e vaʻinga ko eni, Silapeli Ua, Lavengamālie. Fakaofiofi mai e timi ko ia ʻa Silapeli Ua, Lavengamālie, ʻe fiemaʻu e master list pea mo e team list. Hangē pē ko ia naʻe kole atu fika Falani, ʻuluaki toko fitu ke hiki ia. Kole atu muʻa ke tokoni mai e tafaʻaki ko ia. Lolotonga 19 Havelu ki he 17 ʻa Sopu. 19, 17. Lava ia e kemi ko ia, ʻo ikuna ʻe Havelu. Ko e 19 ki he 17 ʻa e timi ko ia ʻa Sopu. Mālō e vaʻinga, hoko mai e Silapeli Ua, Lavengamālie. Silapeli Ua, Lavengamālie, fiemaʻu e master list, ʻomi mo e lisi. Vaʻinga hoko ia taimi ni. Hoko mai, vaʻinga hoko. Lavenga. Silapeli Ua. Haʻu ai pē. Kātaki, kau talifaki. Kole atu ki he ngaahi meʻalele ko eni ʻi tuʻa tēniti. Kole atu ke ngaʻunu e ngaahi meʻalele ki he pākingi, mālō hoʻomou toutou talangofua. Fiemaʻu pē ke ʻi ai ha kiʻi ʻea mokomoko mai ki heʻetau ngaahi timi. Kei lahi pē ngaahi meʻalele ʻi tuʻa tēniti. Kole atu ke ngaʻunu ki he feituʻu ko ē ʻoku teuteu ko ē maʻamoutolu he pākingi. Security, kiʻi fakaofiofi atu ki he ngaahi meʻalele, kātaki. Silapeli Ua. ʻetau timi lisi. Master lisi ʻa e Silape 2. Mālō. Timi ʻa Lavengamālie ki he ʻaho ni ko Laasi Faʻapoi, Senio Samisoni, Lani ʻAkau, Pine Tokai, ʻEla Afu, Soape Poutele, Keli Taufa, Mosese Mataʻuvaku, ko ʻAho ʻAlipate Kaufana, Sione Tekiu, ko Sam Finau, Suli ʻAhokovi. Ko e pule ko Rodney Blake, Tokaikolo Latapu, ko e faiako pē ʻa Rodney. Ko e trainer ko Tevita ʻAhofono. Timi ʻa e Silape 2, Liekina Kaufusi, Lata Tangimana, Tevita ʻOto, Peni Vea, Kilisimasi Tuʻipulotu, Sefa Tuakoi, Sydney Havea, ko Mote Malimali, ʻOfa Setaleki, Tuveini Vaka, ko Haine Moala, Vave Fonua, pea mo Tevita Malimali. Pule Seluni ʻIloa, faiako ko ʻIsileli Fatani, trainer Timote ʻAhoʻaki. Kole atu pē ki heʻetau kau fetongi. Kātaki kau fetongi ke mou fou he fakamaau laine. Fou he fakamaau laine, ē. Haʻu pē heni ka ʻi ai ha ke mahino fika ʻi he kau fetongi. Ka ke ʻalu ki he fakamaau laine. Fakamahino e taimi ko ē te ke hū ai ki loto. ʻAve pulu ki loto. Lele mai, Salipo. Teuteu mai e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu mo Haʻasini. Tau takai ʻa hono ua ʻetau round robin ko ia ki he ʻaho ni. Takai ʻuluaki eni fakaʻosi ʻa e ongo timi ko eni. Teuteu mai leva e ngaahi timi ko ia naʻe teʻeki ke vaʻinga ke tau vilo mai he takai hono ua. Fakamanatu atu pē kiate kimoutolu ko ʻetau live stream ko ia Paula Moimoi, ko Tonga ʻOni ia, Paula Moimoi Lātū.